Festum in exaltatione Sancte Crucis. Salve fratres et sorores. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ecce est lexio Sancti Evangelii secundum Ioannem. In illo tempore dixi Iesus Nicodemo Et nemo ascendit in celum nisi qui descendit de celo filius hominis et sicut Moises exaltavit serpentem in deserto. Ita exaltario portet filium hominis, ut omnis cui credit in ipso habeat vitam eternam. Sic dilexit Deus mundum, ut filium suum unigenitum daret, ut omnis cui credit in eum non pereat, sed habeat vitam eternam. Non enim misit Deus filium in mundum, ut judicet mundum, Sedut salvetur mundus peripsum. Verbum domini. En aquel tiempo dijo Jesús a Nicodemo, Nadie ha subido al cielo sino el que bajó del cielo el Hijo del Hombre. Lo mismo que Moisés elevó la serpiente en el desierto, así tiene que ser elevado el Hijo del Hombre, para que todo el que cree en él tenga vida eterna. Tanto amó Dios al mundo que entregó a su Hijo único, para que no perezca ninguno de los que creen en él, sino que tengan vida eterna. Porque Dios no mandó su Hijo al mundo para condenar al mundo, sino para que el mundo se salve por él. Palabra del Señor: udeis eimejo tu καί καθώς Μωυσές χύψωσεν τον όφιν εν τα ερέμω, ούτως χύψωθεν αηδέοι τόν χουλιών του ανθρώπου, χιν απάσχο πιστεύουν εν αυτό, έχε τσο ένα γιόνιον. Ούτως γάρ εγάπεσεν χω Θεός των κόσμων, χώστε τόν χουλιών τόν μονογενέ εδοκέν, χιν απάσχο πιστεύουν εις αυτόν, με απόλυτα αλέχε τσο ένα γιόνιον. Ugar apeste ilen ho Theos ton huion eis ton kosmon, hina krine ton kosmon, al hina asothe ho kosmos, diautu. Ho logos tu kuriu. Dominus bobiscum, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus, Amen. Opto vos pidere citum.